Şuradan ip alayım da. Rengini bulamadım. Şuradan vardır herhalde. Bugün inşallah bitiririm de. Mecbur acil yapmam lazım. Yapayım da göndereyim. Ne güzel güneş var ya. Yaz geldi yaz. İnşallah makinede aksilik tutmaz. Bugün de yağlarım. Yarın güzel olur. Hadi bakalım. İyi de bu da iplik sarmıyor. Bu makinede iplik sarmıyor.
başıma batırdı. Tüh. Tam da buna uygunmuş. Hadi bakalım. Şansa.
İnşallah bu da ters olmaz. Kollarına. Arkadaşıma gittim dün hastaneye. Kolları serum verdikleri için dar geliyor. Kestim, lastik dikeyim dedim. Onu da takıyorum, ters dikmişim. Bir daha söktüm, bir daha yaptım, yine ters dikmişim. İçinde lastik ters dönmüş. Neyse bitirdim. Bakın bu nasıl olacak. Yapayım da yetiştireyim. Göndereyim dedim. İnşallah ters olmamıştır. Ha, tamam, oh be. Hadi güzel oldu. Ya. Rahatsız ediyor serum takıldı mı? Bunlar. Çok şükür bitirdim. Bir de çanta koyayım. Gideyim Bahçeli'nden alayım. Demin unutmuşum. Ay. Of. Şükür bu bitti. Gideyim namaz da olmuştur. Bir de güzel güneş var ki Allah'ım. Allah buralar bitmez. İzine gidene kadar bitmez buralar. İnşallah bir ev bulurum da her gün sayıklayıp duruyorum. Allah'ın izniyle. Olacağım da. Ah. Hayırlısı. Oh, şu güzelliğe bak maşallah. Naneler de güzel güzel olmaya başlamış. Ya. Ama söküp aşağı alacağım elmanın dibine. Bütün o naneleri sökeceğim oradan. Of, şükür bitirdim ya. Ha şuradan çanta alacağım bahçevinden. Diktiğim torbalardan. Torbayı şey yapacaktım. Aman. Bir de çanta şöyle dikeyim. Çantalardan koyayım. İkindi namazına gider. O zaman gönderirim de götürsün. Anahtar. Aman anahtarı kaybedeceğim diye korkuyorum. Öbürü gitti. Nereye gitti? Çöpe mi attım acaba? Dalgınlıkla. Of. Zor dostum zor. Bahçeye doğru bir gideyim. Ama şey ya. Yastığı halletmem lazım. Tekrar makinenin başına gideceğim. Tüh. Unuttum onu vallahi. Onu da alayım, dikeyim de öyle. Bahçeye gideyim. Aksi gitti ya. Yastıkta aksi. Aman şu tozlardan yine geliyor ya. Üf. Tüh. Yastık çok aksi gitti. Çok. Şimdi pislik üstüne saracak ya. Üf. Burası da kayıyor ya. Neyse idare edeyim. Uf. Şöyle ne kadar şey yapsam acaba?
Kesmem lazım. Aman. Üf. Küçük ya. Şöyle. Niye aksi gitti anlamadım ki. Üf. Aman, vallahi billahi var ya. Aksilik üstüne aksilik. Bugün hep aksi gidiyor ya. Aman. Hadi bakalım. Üstüm başım. Pislikten kaçıyorum, pislik beni buluyor. Üf. Aman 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 aman. Üçü çıktı çıkacak. Kör şeyler. Ağzına tüküreyim ya, ağzına tüküreyim. Zıkkın olan. Zıkkın. Bak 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 bak. Kın. Oh. Sandalye de kayıyor ya. Aman aman.
Dikeyim de sağlam olur. İnşallah aksi gitmez. Of. Gir çık gir çık bıktım ya. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman aman. Ağaçlar budanacak. Yavaş yavaş tomurcuklamaya başladı. Tomurcuklamadan iyice budanması lazım. Aksi, aksi. Ama çile çektiriyor. İkide bir aksi gidiyor. Aksinin şeyi zaten aksi olur ya. Üf.
şey büyük oldu ya. Tüh. Bıçak bıçak.
Amma aksi gitti ha. Vallahi amma aksi gitti. Sıkı.